Ih hnoi naaiv, ih hnyangx naaiv guei mauz hnyangx 2 hlaax 26 hnoi, zanc zei i ziangh naaiv. Naaiv biauv-ziouv mienh zoux zoih hongh naaiv, butv duqv i buo hnyangx maaih zoih naanc mbouv cuotv daaih, gorngv ih hnyangx maaih henh douc. Heuc yauh buv baeqv ga'yauh guien baeqv i muoz tengx jaax da'yietv diuh ziouc buv weic henh ngamc mbenc mienh naaiv. Dauh yauh buv baeqv za'gengh jouh dueiv sai, yauh guien baeqv za'gengh jouh gorn sai ngamc zoux. Mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc. Dauh naaiv biauv-ziouv ong, dongh mueiz sai ndaangc cing singx nzoih, cing mienv nzoih, ngamc bun zeiv nzoih naaiv. Dauh naaiv biauv-ziouv butv duqv buo hnyangx mv nyanc duqv hnaangx, bueix nduqc norm dorngx ih hiuv mbouv liuz henv naaiv. Ih hnoi zoux wuonh. Mv deix naaiv guanh setv naaiv. Dauh naaiv jouh dueiv sai, ngamc kaux sai-diex daaih, ngamc zuqc lui, jiex mbic kaux nyutc daaix naaiv, mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc oc. Dauh naaiv yauh buv baeqv. Ih hnyangx dauh yauh buv baeqv duqv 68 hnyangx. Mbuo zuangx muoz-doic yiem go yiem fatv lomh nzoih dangv mangc. Loz-hnoi haaix maaih gouv daaih gorngv aeqv. Taux naaiv jouh dueiv sai ndaangc gorngv ninh nyei nyutc mengh ih ziev. Jouh gorn sai ndaangc tengx jouh dueiv sai gorngv zaangc zingh ih ziev mv gaengh gorngv, mv ngaamv japv teix doic. Ziepc faix nyeic seng zoih aqv zoih sienx hiuv mbinv maah daaih ninh ndaauv mbuox heuc zaux maah. Jienv ni kueiv maah yaac se hiaang-cunx ndaauh siangx. Liuz se gong-nyienx faaux hiaangx sic zong ziouc lorz ziepc doix ndaauh njiemv zaux doix mingh laauh bueix sanv muonh sanv bux hatv dingc nyienz dic jiv lorz zoih saanc. Mbaeqc sic zoux muonh loc sic se dangh faaux tong lorz sic jiv, dangh faaux goiv sic zong lorz sic jiv, gaax muonh ndaauh siangx huv dien ndiv nueiv sorng cingv naamh nzih zic nyiemc dangh faaux tong weih zorqv. Nzic jiv lorz zoih saanc, ziouc lorz beiv nzuonx gaax muonh ndaauh siangx sic zoux muonh loc ndongc mienh ndongc sic. Saeng yie zong sic hiaangx hnoi siou qiemx zengc mengh sic. Gong-nyienx dangh Ndau jouh dauh sai ndaangc japv teix doic ndau naaiv. Ndaangc japv teix doic, ih dangh zaux naanc zaux fing longc, yuoqc zoih naanc yuoqc fing zaangh fing longc. Mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc gaax doix mbuo mv doix. Hnangv zong sorng ceng li nyanc hnangv zorc yietv eng nzoih laangc gaax njiec gorngv nyanc diepc sengx waac baac lingh nyanc jaax dingv nziv baav guanh nyanc jaax dingv nziv lingh youv baac gaanv zorc dorngx sienh guanh sengx zieqv zingh njaaux yienh njaaux sic yietv ndorngx nyic ndorngx saam sengx daaih doz. Mienh muonz saam zuqc zongx yaangh sai hiuv nyanc jiv zaav bengx ndaauh. Mbuo zuangx muoz-doic mangc gaax mbuo deic-bung nanv guanh setv lorqc haaix nyungc yie mbuo naaiv. Mbuo naaic kouc Phúc Yên, Lâm Bình, Tuyên Quang naaiv yie mbuo nanv guanh setv nzengc longc nie-wiangh naaiv. 36 guanh setv, 36 dauh ga'naaiv naaiv nzengc longc nie-wiangh nanv. Mbuo zuangx muoz-doic ziux diuh lungh ndiev yiem go yiem fatv. Mangc gaax doix mbuo mv doix. Norm naaiv nzangv, fungx wuonh qiex, mbuo deix zunh wuonh qiex aapv naaiv nzangv naaiv fungx. Dorn aqv dorn duqv camv maiv ziepc lengh. Wuov. Wuov guei pangc haaix liemh. Baac zong njiec sieqv siang ndaanh baav guoqv samv ceng daaih doqc haac ndaanh baav guoqv buoqc ndoqc zong baeng weih zong tuix zaaux. Zuov sin lorqc siangx daaih qiex lorqc muoc yiem daaih sic naaic siangx guangc jiv weic yiem guangc siemv nzoih yiem guangc ndongc nzueic yiem njang sic mbuo ga'lic zong se nguaaiv lic zong saanx. Weic ndaauh nzueic nyanc gorngv nyanc dorh se siangx guangc ziouc lorqc gorngv nyanc naaiv sin njiec hoic sorc biouv hoic ndaangc sic deix zoih dongc dingh nzaaux se nguaaiv lic zong saanx futv saanx saanx zaah muonz nguaaiv. Liouh lic naaic fangx teix jouh mueiz sai lamh Hitv jouh dauh sai tengx jouh mueiz sai gorngv zaangc zingh hitv ziev, ba'ziev ih ziev naaiv hitv ndaangc lapv. Gorngv naaiv mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc oc. Ndaamv zoi ndaamv naanc jouh mueiz jaiv zoi jaiv naanc zaux fing zingh wuonh zingh laangc. Tengx muonz laangc buoz mbaangv weic jouh hungh buoz mauv. jouh mueiz sai sienh zongh gaax ziv jaax guih daaih yietv diuc weic hlen ziepc buv joux laangc. Ndaam doix ndaam naanc yaac se naaiv jouh dauh sai yauh guien baeqv. Zaav fingx ziux wuonh dimv laangc ndipv maengx ndeu laangc zoux gorx yauh buv baeqv. Jouh mueiz sai yauh buv baeqv. Naaiv i muoz, cien i muoz. Jouh laangc yietv doix jouh dangv jouh waengc jouh juangv jouh nzunv jouh laangc jouh daauh mbic laanh zoux fei juoqv mbom doix. Daav zuqc baav nzuih ngaanc nzuonx youz maaiz maaih daaih maaih zorqv nzoih yunh nzoih dingh ngaanc jiex baac yienh ndaaih gong saauv nziv baac yienh horqc yie fongc nzengc yienh daaih yienh weic yietv ndongc gaax ziv. Dangh sic zieqv guaav saauv naamh nziv yaac se zic nyanc. Saauv mienh si sueix yaauv zoix yaauv naanc benx zoix benx naanc. Ndaauh tongx guotv tongx guaav zungh liouc ninh guoqv zuotv. Maaih zoix maaih naanc maaih hlen maaih douc maaih guaan maaih setv. Tov longc jaax jiex daaih yietv jiex hlen ziepc buv jiex ndaamv zoix ndaamv naanc. Jouh mueiz jaiv zoix jaiv naanc jaiv guaan jaiv setv zaauv fingx ziux wuonh dimv laangc nzipv maengx mbiu laangc douc hen cingx daaih siouc duqv zien zoih siev duqv zien wenc. Guaav nzong koi cuotv ei guaav dipc dun duqv jinx baengh baengh siouc zoih jikv wenc. Ei guaav biux jouh zorqv. Baaiv zoih jouh dauh doz zeqv hungh bun baaiv zoih jouh mueiz. Se yietv duqv fongc nzengc. Aeqv, se ninh aqv gorqv nyanc se yietc maengx longc nziv jouh dauh baaiv zingh. Nyutc mengh ih zieqv zaangc zingh ih zieqv gu'nyuoz nzoih bun nyutc daaih zeiv zuangx muoz-doic dangh maah. Dorng tin faanh dangc ziouc se faix linh jiu laangc ndaam zoih buv naanc ndaam jaang tiuv hen. Yienh maaih zoih tiuv ndutv maaih naanc tiuv heuc maaih zoih tiuv bieqc maaih naanc tiuv bieqc maaih hen tiuv bieqc. Maaih tiuv bieqc dorngc maengx. Guei naanc guei daaih guei dorng tin ziux guei dorng deic ziux guei. Nyungc daaih dorngc se guv jong gorqv nyanc naaiv yaac se mv jauv. Zong yaac buonc hlen haaix yaac maengx goiv maengx jauv buo wuonh buo mbaeqv buo fangx buo jaav haengx jiex gorqv nyanc jouh dauh jouh maengx yietv nyanc i yietv duqv fongc nzengc. Jauv lorz gorqv nyanc yietv duqv fongc nzengc yaac muonz deix liouh keu norqc mienh daav bengh deng ziouv laengc ziouv norqc si sengx mienh gorqv songv wangc guei njiec songv sengx guei jiu laengc jiex mbuo yiem maengx longx nziv. Jouh daaih sai yietv gouv nyic ceng houv zaangh gorqv nyanc yietc se daaih yietv diuh yietc hlen ziepc buv jouh laangc. Ziouv se faatv ninh buonc sengx daaih zaangc maengc ziangh jaiv zoih jaiv naanc. Muoz youh saa. Nyei hnoi yie hiuv mueiz faam buonc ih zieqv, feix buonc gouv zorc nzengc maaih ih zieqv baav doz sengx jaax aapv zoih wuonh zoih juov aqv. Ih zieqv baav maengc sengx zatv daaih zoqc diuv zongc binc daaih ih zieqv mv hiuv diuv zongc binc hiuv. Binc faaux ih zieqv diuv zongc ih zieqv diuv muonz caa dangh jien lorqc binc daaih guv jong nyanc zinh aqv. Hitv naaiv jouh mueiz sai ngaam seng sou naaiv. Jaiv naanc mbiaangc biuv yaav haamh biuv yienh njiec zeiv faah ziepc luoqc sieqv. Zinh binc oix daaih dorng zoih wuonh toi ndaaih siangx hoic fong sien doqc aqv. Zeiv mengh zengh mengh seng buoz siangx dongh daauv caaiv weic seng. Weih hen ziepc buv jiu laangh seng guoqv jouh daauh daic sorv yietc tong. Zaanv naanc mbiaangc biuv yaav haamh biuv yienh njiec zeiv. Gorngv nyanc dorngc se naaiv faah ziepc luoqc sieqv muonh njiec ndoqc. Zengh mengh deix yie nzengc zoux wuov maac wuov noi mbuoqc zoux mv laaic ninh. Mbaeqc zinh aac, lic za'gengh jiex zinh fongc zinh aac, sorv zinh baaux ngaanc, jaax zinh danc sux zieqv guan qaqv naanc zuqc ziaux faaux. Naaiv hiv yuonx sienx suqc, baauh ngaanc jaax diqv danc suqc ziex guanv hiaangx, naanc zuqc danc jauv faaux linc, hongc civ danc suqc ziex daaih guanv hiaangx daaih naanc siau ninh horc jaax danc ziec yie sin sin mauv gan. Sin caux yienc nienx mbeix, yienc aac nienx i zeiv, fuqv nzengc, fuqv aac weic ziaux faaux. Taux jin aac cin hueix aac siou sienx suqc. Gueiv mauz ninh zong daaih fuix zong gueiv diex cing gueiv benx. Zong jaax guiex daaih yietv diuh weih henv ziepc buv jouh laangh jouh daaih zaih ndaauv gaengh ndaaiv jaax guiex wuonc dimc laangc nzipv maengc mbeu laangc douc hei. Mv baac zuqc guan setv zuangx weic guan sin. Taaix aac siangx fungx hinc baac jiex jiv siec hiuonx suonh tong lueic meih zuqc zinh la'ganh guangc san. Yangh ngaanc fuqv weic zunh hienx fuqv lingc dongz laangh ganh siex guanv njiec kueih huv zunh hinc youc siex miauh waangc lic zaac jiv div fongx. Zinh aac sorv mbeih aac joux aac, siex aac suqc mbeih aac kuv ziqv ziaux aac faaux linc. Tongx aac civ danv aac suqc uv ziex, jin kaaih yienc mauv daav siex aac duqv sin. Jin youh siex suqc yic banv tongx tien daav siex minc. Maaih siex zorng siex zorng, maaih siex ziex njiec, maaih zorng mbuoqc doic Cin lorh guan saax, cin diux deic diux guan saax, se ji tiux yaac se guan siang, cin binx yaac se zaamv mienh yaac se guan saax. Paauv taaih guan saax se ninh naaiv se paauv taaih, ziec paauv taaih orqc saax. Jin se orqc saax. Mbe 36 guan setv zuangx weic guan sin cingv gorngv wuic dauh nzuonx nyeic cingv zaangc gox nyeic se maaih san uv siex ziaux faaux linc. Yuonx njiec paauv san uv gux yic sin ziv zueih ei zinx hinc siex yuonh. Mbe guan setv zuangx weic guan sin, dien gouv guan saax, hungh yuonh. Luoqc hoic guan saax, duonv minx guan saax, gorqv-nyienh binx zaangc maaih louc maaih niv guan saax, porv hov guan saax, gorqv-nyienh liouh ninh daaih bun guan saax, gorqv-nyienh daav siang sic guan saax, guan saax. Se sin sueiv guan saax, siou tongx guan saax, sin tongx guan saax, jorc tongx guan saax, guan saax, mbiaangx-faan guan saax, baac saax guan saax. Maux hung maux diuv maux nyuoqc mv duqv leih juang duqv. Jai guanh jai se siouc zoih Seng taux hungh zaangc gunv njiec gueih maa ninh zong daaih fuix zong jiu guiex, cui gueix yaac se ih daaih 26 zong daaih yangh nor zaangc daaih se ziex guaax saa naamh zaangc zeux faatv linh cai. Siou zoih jamv nquenc cai siouv bun hnyouv zin ninh maanc doic. Haengh yaac cing cing nzuonx yaac cing cing. Suov gueix zoih singx waac jih jouh yungh duqv. Nqoi siouv zipv laengc, nqoi siouv zipv norqc aqv. Kuv mangc mv dongh laaix nqi nor biauv laaix. Ga'danh nauz aqv. liemh gaanv gaaix dienx lamh oc, nzuonx zaux i huaanc doqc lienh mbienc siang gaaix baac zinh gorngv haac gaaix nziv weic daaih nziv jiex liangx yuonh, jiex liangx loz yienh. Ngorc se gorngv loz ziouc lienc doqc, haaix dongh gorngv baac zueih baac loz daaih nduov, baac zueih sai ngau gorngv luonx ndiev ndaauv, baac gamh hoic fongc sienh doqc, baac gamh hoic duqv sienh fongc biouv saangx. Ziangh ti gorngv taux mauc siouv baatv morc qiex zongc yinc siouv. Chính xác là mbuo muangx daaih mv maaih gorngv taux yaauv naamh dorngx gorngv oc, sanc zorqv linh lorh siouc dinh dorngx. Faatv. Có nghĩa là mv diuh naaiv heuc miev heuc gauh loic miev naaiv maaih hiuv naaiv yie mv deix naaiv. Maaih ceng sai dienx kungx ndoh saan dorv baac sanc jiex baac baac doix baac orn. Juov ndau maaih ceng baac dienx kungx ndoh saan dorv baac sanc jiex haac baac doix orn. Ndoh saan dorv waangc sanc jiex waangc saaux biouv siang tien ndorngh. Zuqc biouv baac horngh, biouv baac horngh, ih hnoi saaux biouv siang tien ndorngh. Zuqc biouv gorngv baac zengx, biouv baac zengx, saaux biouv siang tien ndengh. Zuqc biouv baac sic mv sic sieqv ceng daaih njang zaux huv siou nzoih. Sieqv daaih gorngv horngh horngh zengx sic huv, sieqv daaih diqc diqc zengx faanh mengh. Zuqc naanc sieqv biouv naanc sienx, biouv liz siang tien ndengh. O, zuqc biouv baac nyouc, ndaangc se gorngv ndaangc ndaangc, cuv wuov bienh muonc wuov caanv sic, cuv wuov caanv sic yaac gorn yuanh. Cingx zorngc caanv daav cingx dongh hlieqv, mbaangc haaix lungh zungv gorngv daaih huov lienh. Cingx sanc caanv daav laanh baac ziv huov lienh, daaih caanv daaih huov nzengc. Youc zaax ziv mingh lorz yienh huov orv hungh huov lienh, lienh huaav ngaanc nzienh. Laav laav liz liz luqc laav liz, mv sic fangx yienh diemv huov lorz siuc nziv. Laav liz lienh yangh yienh diemv huov lorz siuc nzienh. Yaac yuonx zuqc daaih huaax daaih nzienh, suei suei zuqc nzienh fungc suei daaih siangx daaih lorz. Yaac buv mv gaengh haih buov haaix mingh laaic. Maiv gaengh haih oc, buov aqv, dingc meih jangx jienv zuoqc yie. Hlo mv guv ngunc sen, haiz zuqc zuoqc la'aac se duqv oc. Zinh zeiv buoqc mbaaih siou laengz daaih, yie zuqc yie siou laengz. Goiv sou goiv batv goiv maanc goiv nziv, zoux zioux norqc zioux nyanc nzienh longh lienh nzoih maaz. Ndaang zaux sou ndaang buov huaax zinh naaiv, ziouc dauh sai tengx huaax zinh naaiv. Yietv sie tipv zaang, jaiv naanc mbiaangc biuv yaac haamh biuv yienh yaac zeiv. Yietv sie tipv zaang, sie muonh yietv ndoqc, ih sie ih dingc yietv baeqv nyic ziepc buonc, luoqc ziepc buonc, faah ziepc buonc. Longh lienh nzoih maaz, buoqc mbaaih siou laengz daaih, siou laengz. Siou laengz daaih yietv cun bieqc, daaih jaa siou laengz daaih. Siou yietv guanh, baeqc fongc leiz mongh ziangh saax yie fongc, caan song doz ndaanh loic ceix faanv, caan siou guanh loic mongh tongx, sic laaix zorc faanv jouv liangh maanc sic nziv hnangv gorngv zorc zengv faanv saamv ndaanh mongh ziangh hienx miev laengz. Wuonh toi ziepc ziouc se ngaatc m'sic doqc, miev fongc yiem yiem zanv jien kuaanx, yorc yaauc nziec sic mbeih gueix kuangx liangv ov, saauv nyiemc luc zongc zueiz baac gengh baac i sic ziex sanv zorqv luv fuov gueix buonc yuonh daaih lorz ninh. Forng caengx zuqc se jiem buonc se zengc nqaauv sienx sic duqv huv se zengc nqaauv laav haangh nzuonx sic siang yuonc loic yienx nqaauv baac sic. Naaiv se gorngv yaac sanv yuonc baac caengx, namv yuonc gaux sanv sic yaauc lengc, sengx tien longx doz deix sanv nyiemc yaauc, mengh yaauc gong sic nyanc. Dangc sic ziex guaan haav namv nziv ziex gaax mbic baan jaax njoux nzamc doic buv naanv. Dorngh tien duqv huaav go nyanc zaux naanc mbiaangx biuv yietc hnamv biuv yietc njanv zaih siex. Song biouv song siex gong nzoh ndiev muonh guanh. Nqaang nzienh longx lienc nzoih maa. Nyic cie nyic liouc yietc baav nyic saam faanv luc saam faanv saam saam luc faanv nzienh zic baav maa li li lueiz lueiz so suv siangx tien muonh. Song nzienh song maa song doz kuv guon noic, song biuv song siex song doz nyuv waangc muonh, waangc zipv qiex hoic fong duqv, buv ngorc haac gaax sic jiv daav tuonx yuonh, daav tuonx loz yuonh. Njaaux guanh njaaux sen naaiv fuov siang faang zuqc buonc ziuh ndaauv siang, jaiv zorc gorngv njaaux hiv jaiv naanc njaaux hnaangx hungh hiv ndongc zorc zengx buoz jiem jauv faatv, cing yuonc huaav orv huaav waaic waaic, bienh huaav gorngv saamv mienh saamv daaih doz luic suv gorngv bienh orv, lengh doix tien zeix duqv zorqv guanh nyanc maac guanh njaaux sen, zongh haav huox muonc faaux suv gorngv benx naanc fuov siang saamv sic gorngv dongh nziaanc, njaaux guanh ziuh ndaauv siang, jaiv guanh njaaux hiv jaiv guanh njaaux ndunv jaiv guanh njaaux hnaangx, jaiv guanh njaaux ndunv jaiv feng njaaux heuc, ndongc zorc zengx oc mengh huox jaax jaux sic auv. Guanh saax yie daaux youh gaav zaauv mienh. Nzuonx horc ziqc ziamx, m'sic njoux daaih yietv nyienh huv orv qangv yie coux daaih yietv baanx ndongc, yaac sic njoux daaih yietv nyienh huv orv qangv yie miangx kaux nyunc waac guv daaih daaih, sic loic nzuonx cuqv huv wuonh seng, haaix daaih sic naamh loic siangx zaaux orv siang gaax nyanc. Mbaeqc jiemh nyanc. Jaax-zinh yuonx gaaih, buv yuonx gaaih. Mbaeqc yaac aav gaaih tien gauh guan saax sic, guan sic saax gaaih zaaix sic zoux tien gauh guan sic zaaix. Guan sic saax. Aav gaaih zaaix mbuoqc nyei Sung gueix diuc hiv orn saanx jaax-zinh yuonx gaaih faang diqv dinc juaiv wuonh. Ziqc zaaih baac naanc dorngx, ziqc zaaih baac naanc dorngx fun li sic yangh jaax jeiv nduqc. Juonv minc guaan. Yie saengv mengh gorngv hiv yuonx yuonx, zaangc zoih zaux naanc siang dienh muonc. Zaaux doix beiv zaaux naanc tien muonc hiv orv baengx nyaanh baengx waanc mbeix tuov leiz loz saah. Sengx naanc gorx yie lianc, zaaux doix zaaux naanc mbeix siangx se tien. Yuonx zaaux beiv baac huv yongh sengx jiepv jiemv tuix uv baengx nyaanh hengx waanc mbeix waanc tien loz niaa. Nyaanh maengx maanc fuqv. Ni sie yinc cien ngorc sie gaih, ji jauv guaan saac yauv lorz gaih se naaiv faanx naaiv. Yauv baac hiong guaan laaic haaix mingh hiong jiex. Yauv baac hiong guaan laaic haaix mingh hiong jiex. Haaix se gorngv baac daauh camv yuonh guon naanc gaax huv niangh aqv. Se gorngv baac daauh camv yuonh guon. Nyungc hnaangx ndoih, zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx o baengx nyaanh cuonx waanc mbeix yaac nyungc loz zorngh. Zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx baengx nyaanh cuonx waanc mbeix daav song loz yongh. Zaangc sengx mingh gorngv hiuv yie liemh, zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx, zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx o baengx nyaanh cuonx waanc mbeix waanc sienx loz nienh. Jienv baav zinh hlang i bungx Zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx baengx nyaanh cuonx waanc mbeix daav song loz yongh. Zaangc sengx mingh gorngv hiuv yie liemh, zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx, zaangc sengx zaangc zoux nyungc waanc ndienx o baengx nyaanh cuonx waanc mbeix waanc sienx loz nienh. Jienv baav zinh hlang i bungx. Lorz horc hiv nzamc saeng bienx daaih sic ndaauv hoic, sienh sic diangv lorh lorh jienh diev qiex ov nzaanc nzaanc sic yongh huv lorh hoic. Gorngv jatv maaih ninh taux hiuv haaix hlaax. Duqv hanv ndiangx zuqc gox waangc horc ndaix ndiangx, ndaix hmz zueiz wuonh duqv maengx mbaaux laangc duqv uv laanh sic baengc waanc cuotv sanc gengh duqv hanv ndiangx duqv hanv ndiangx. Ih nor jouh dauh sai, baac nzaanx jouh dauh sai caeqv nyei jouh nyutc naaiv. Wuov henv ziepc buv jouh laangh ndaam zoih ndaam naanc ndaam se caeqv nzaanx. Naaiv se ninh naaiv se, ninh naaiv yaac se caeqv nzaanx yaac se muoc gorn zuqc deix, caeqv nzaanx yaac se muoc jouh yietv louh mengh lungh. Caeqv se diuv zaanv, caeqv nzaanx se ninh naaiv waac naaiv gux huaac. Yungh sou feix juoqv saeng-daauh, caeqv nzaanx youh maah noic zeiz caeqv nzaanx se. Nqoi siou zitc laengz, geu normh yietv yiemc maac se zinh zei nyanc zinh bun muoz zuangx weic jouh hungh buoz mauv. Muoz gorn duqv deix yaac saeng gorn nyungc jouh dauh, jouh dauh, ceng jouh jaax jouh gapv jouh jangx jouh zunv jouh laangc, zuov zong hiaangx huov zaangc daanh nqoi, zinh zaeqc longc saah, jaa-zinh fing go juov juoz, faam cing daic doqc se ziqv lai nyungc se lai dingh se nqoi siou zitc laengz cing daav cing se ninh naaiv zaangc gorn cing, gouv cing hungh se zitc laengz. Nyanc yaac se ninh naaiv baac jaax daic hungh nqoi siou se naaic jaax nqoi yaac se nqoi siou daic jaax nqoi siou zitc yongh ih daic. M'se ninh naaiv baac linh faam mingh feix naaiv huaang pih gauv soux mongh mingh ziepc tongx mongh longc gaux aqv. Morc morc linh lingc guaav zung koi cuotv maaih zoih maaih naanc maaih hen maaih daux, maaih nzangc daaih hen jiem ninh fiuv hen jiem fuix tov longc jaax guix daaih yietv diuh hen ziepc buv jouh laangc. Ndaamv buv zouh jiv diuh buv, yietv nyanc ih liuz ziouc daaih se siou zuov hmz daaih ziux wuonh ziux mbaeqc. Tim laangc nzipv maengc yietc mienh cingx daaih hoc hapc cingx hoc dongh taux. Siou cuotv jangv ndoqc siou cuotv ndaamv zoih i zuqc mueiz haengh dongh yaac laengz haengh naamh haengh faix haengh baqv. Zeqv mouc zoih i zeqv mouc zoih hoc. Loz baan zoih zingh ziex baan zoih hoc goiv zoih zeiv jouh daanh goiv zingh yietv zeiv.